Cara mengatasi permukaan piringan cakram yang baret-baret parah itu sangat mudah ya. Tinggal kita siapkan amplas, lem, HiQ ataupun Alteco, kunci 8 untuk membuka ini. Kita buka dulu kuncinya pakai kunci 8. Lalu kita lepas. Bagian ini kita lem. Kita lem ya. Dengan tujuan untuk membubut permukaan cakram biar rata, baretnya biar hilang. Oke, kita olesi dulu. Bagian permukaan ini dengan lem Alteco atau HiQ. Lalu kita tempelkan kampas, lalu kita tempelkan amplas. Gini, kita tunggu sampai kering. Kita lepas bagian belakang. Bagian belakang juga sama. Kita lem dan kita tempeli amplas. Tujuannya untuk meratakan permukaan piringan cakram. Ini kita tunggu sampai kering. Oke. Bagian sini juga
Oke, begini saja sudah bisa. Lalu kita pasang lagi. Bagian depan kita kencangkan baut 8. Setelah ini kita buat jalan dengan kecepatan 40 atau 60 sambil rem depan kita tarik. Tujuannya untuk membubut permukaan cakram depan biar rata. Saya pause dulu. Setelah proses pembubutan sudah selesai ya, ditandai dengan permukaan ini sudah rata, baret-baretnya sudah hilang. Kita lepas lagi kampasnya. Ini ya, kita lepas. Ini sudah agak tipis, saya ganti yang baru. Ingat, waktu akan memasang kampas rem yang baru ini harus diamplas. Tujuannya untuk meratakan permukaan kampas rem. Piringannya sudah rata, kampas remnya pun harus diratakan. Ini bagian belakangnya, ini mau saya pakai lagi, harus kita ratakan. Oke, kita ratakan lagi. Ini kampas yang paling pakem ya. Ini AHM yang KW, harganya cuma 9.500. Ini yang paling pakem dari semua yang pernah saya coba. Kita pasang lagi. Ini untuk yang depan.
pakai kunci 8. Usahakan kunci T atau kunci shock atau kunci ring, jangan kunci pas. Kalau pakai kunci pas nanti merusak kepala bautnya. Oke, itu saja caranya, sangat simpel dan mudah. Selesai.